Jirpo lapen jirpi atum, ilitum Karbi akhei atum thengpi thengphrang lapen klimbar ason ason amen ke-ir cheprek-o khangjang. Labangso angbong pen itum manghumeme me amen ke-ir angbong pen ison ke lahenlo, Klengsarpo Andum. Klengsarpo Andum pu abap amen lapen ahormu jongsi itum theklonglo pulote isi amen ke-ir ta kopi pusi laphan Klengsarpo Andum pukok ma pu nangli lapen neli sitame kamatha ibidi jutdet khangjang. Athema ladak an lapen kopine an pen kacheprek mate an pen kachinglit pu thangta avedet ason sitame Klengsarpo Andum pusi itum iphi sar atum ke-ir do. Klengsarpo Andum aphan kachini atum do bonta ake-ongpi ove kimi atum ke non kethe keding mi atum abangke Klengsarpo Andum pu kachini abang arpik khangjang. Kopi apot ma pulo tangte ilitum adungrai kedo inglong nampi namdur kirubom pen ajok lahai ahormu ta isi isi pen nangvirdunbom ason. Si pini nanglitum aphan nangpaklang kangtung lahenlo, Klengsarpo Andum pu abap mate amir nanglitum aphan nangpaklang aphan si neli chesiklo. Paklang klem ko nanglitum aphan choningri nahelo, neli channel nanglitum jongsi kevang chengnang pulo tangte nang subscribe iktha lapen video jongsi langmesen pulo tangte share, comment, like nangpi iktha. Ante dam-ik nang Klengsarpo Andum koson ma itum lang nang. Lahenlo Klengsarpo Andum lo. Andum pu kipu, kopi pusi Andum pu kipu ma pulo kachingki si kitin dam me ke lahenlo, la apu ingthuchit non abang apu kekri apor lo. Setame la apu ingthuchit ahut ke an lake padum tang asonsi bikok ason. Si la apu pulote lok phratpo, an ke padum tang asonsi doji. Lapen arong lapen lapu aber an arvo lahenlo. Lapen arvo angbong pen ladak arum, dak aphulong doji, aphurui doji. Non ke aphurui apor kali, aphurui abang non ke aphurui abang ke thu-etpo, asolar ko phurui akimi abang thuji. Setame laso phurui abang ke chome pusi kipu, kiphi ta chome pen, kiphi enlo jasemet kecho ke. Ejak atum kipu ke kedokjok ta do lapen ejak atum kipu ke akelam pen dokjok ason. Setame kopule neli ta cholongledet lang pusi me chome pu henlo itum kipu ke, lahenlo Klengsarpo Andum lo, lang pame noi. La jongsi itum langlo pulo tangte itum kechini dam ke lahenlo, Klengsarpo Andum lake abinong abang ke Orchid Society of India lapen Botanical Survey atum kepangthek ateng pulo tangte ilitum India havar ake-ongpi mirdan akhei kelong, mirdan ajat kelong do, halabangso angbong pen longle along kedo mirdan lata isi ajat lo pu henlo kepangthek pon. Ilitum North East arlo tame kadokave jat 26,000 sose amirdan longle along lapen thengpi along kedo amirdan ajat do. Labangso angbong lata mirdan ajat lo pu henlo. Athe mirdan pu kipu dam kitin meme lahenlo, la mirdan apu asonthot lo. Lapen angkur tame kachinglit do, dak angkur ke arlo si doji, thengpi along kebon amirdan angkur pen laso angkur tame isivet lo. Lasi lata isi mirdan pu henlo itum kitin dam abang ke, kipu dam un abang ke si. Ilitum labangso video pen nanglitum aphan paklang lahenlo. Klengsarpo Andum lahenlo. Klengsarpo Andum ketheklongle atum ake-ongpi dolang. Si labangso video pen ajok nanglitum aphan nangpachini lahenlo. Klengsarpo Andum lo. Mir katiki thek atum aphan abang ke la tap along tame ke-e me lapen mir ason tame kelang tame along dopik, apu ingthuchit abang ke lok phratpo pu anta pu doji lapen apu ta lang mesen si mir katiki ning hanghang atum abang ke labangso Klengsarpo Andum hem alon aphan tame itum edet me si kadokave nanglitum aphan choningri lahenlo, nangpaklang lahenlo labangso Klengsarpo Andum. Nanglitum hem kom hem rai jongsi dolo pulo pen atum ketikiji aphan ta hem along ke-ir hem alon aphan tame itum bor-ilo, e me. Lapen Klengsarpo Andum kachini atum aphan labangso video jasemet neli kasemar ke si nanglitum aphan pachini lahenlo, Klengsarpo Andum lo. Lapen labangso Klengsarpo Andum ilitum along pen arni arni si vir, kevirji nasi dambomlo. Si ilitum non ilitum Karbi asimbon isi le pulo pule tame itum chethek nang. Athe itum amen ke-ir, iphusar phisar atum amen ke-ir lapen kelang boron alon kedo ateng pulo tangte ilitum labangso amir same ke-e karcheji same non itum alon aphan ta mesen lapen commercial aphan ta non mirdan ador supi pusi commercial aphan same itum arche me tahaiji, mir karche thekthek atum labang tame arche tame. Si Klengsarpo Andum video lapu-an le itum damchot nang, jongsi nangtum video langtum duk pulo, video jongsi kelang mesen pulo tangte like, share, comment pi-ik tha. Pini video aphan lapu-an le ingtonkok, kardom.